Iyalah. Pang hari urang ada bamaulitan tulaki ha jua. Nah, napa mun di rumah kada tabaca ya lah. Nah, ada kamarian bamaulid tulaki, malam ada bamaulid tulaki. Nah, napa baca salawat kepada Nabi, sahabat Nabi yang bernama Ubay bin Ka'ab. Jadi jar Ubay bin Ka'ab nih datang lawan Nabi, weh. Ujar Ubay bin Ka'ab, ulun ni Rasulullah ai katuju basalawat lawan pian. Nah, jujur ja Ubay nih. Jadi ujar Ubay bin Ka'ab, kira-kira wahai Rasulullah, berapa kali ulun dalam sehari itu baca salawat lawan pian? Adalah batasannya, ya lah. Nah, adalah batasannya ulun mambaca salawat lawan pian. Dijawab oleh Rasulullah buai, ma syi'ta, saapa kawa. Nah, jadi kada bapaksaan, lih, saapa kawa. Jadi ngarannya Ubay ini buai kan, ngarannya katuju nih salawat. Kayapa Rasulullah amun misalnya Rasulullah ai, dalam sehari semalaman tuh ulun 6 jam basalawat lawan pian. Malih. Ya kan sehari samalaman 24 jam lo. Ujar Ubay bin Ka'ab, seperempat hari ulun jadikan salawat lawan pian. Kan jadi mun 24 jam berarti 6 jam basalawat lawan Nabi aja. Nah, katuju banar nih baca salawat. Jar Nabi, ma syi'ta, saapa ikam kawa. Wa in zidta fahuwa khairun laka. Mun kawa labih pada 6 jam dalam sehari tu, lebih baik bagi ikam. Alih. Nah, rupanya 6 jam tu kurang. Lalu sahabat Ubay ini pulang buai batakun lawan Nabi, kayapa mun Rasulullah ai 12 jam ulun ni nah, malih. Nah. Ya kan kita ni buai sehari 24 jam lo leh. Ujar Ubay, 12 jam ulun basalawat lawan pian ja. Wah. Manantang lih. Kayapa manurut pian wahai Rasulullah? Ujar Nabi, ma syi'ta, saapa kawa ikam. Tapi bila ikam kawa labih pada ngintu, fahuwa khairun laka, itu lebih baik lagi. Mau ditambahi lagi lih. Jadi jar Ubay, kaini nah Rasulullah ai. Kayapa mun misalnya ni nah, dalam 3 hari, nah, dalam 3 hari buai, 2 hari 2 malam ulun full salawat lawan pian. Mailih. Nah, ini kisah urang katuju nih basalawat ya kalo. Kita ni karena bulan Maulid tadi. Dalam 3 hari buai, 2 hari full basalawat. Jar Nabi, ma syi'ta, sakawa ikam. Wa in napa, jikalau ikam mampu jar Nabi, tambahi lagi pada nintu. Malih. Jadi jar ngintu jar Ubay bin Ka'ab lih. Berarti Rasulullah ai lih, ulun ni setiap saat kah salawat lawan pian lih. Yalah. 6 jam jar pian, mun kawa labihi, yalah. 12 jam dalam sehari itu mun kawa jar pian labihi. Dalam 3 hari ulun ni, 2 hari 2 malam ulun basalawat lawan pian, jar pian mun kawa labihi. Berarti jar pian kayapa lagi salawat lawan pian tu setiap hari kah Rasulullah? Nah, dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nang syair nang kita banyak baca rajin dalam maulid di Walau anna amilna kulla hinin. Nah, sambungannya bidan. Nah, hafal banar ya, yang ada leh. Nah, itu jar Rasulullah. Ujar Nabi, walau anna amilna likulli hinin. Jikalau boleh nih, kita nih baamal likulli hinin setiap saat nih. Napa ujar? Li Ahmada maulida qad kana wajib. Mengucap nama Ahmad, Ahmad tu ya Muhammad, setiap saat qad kana wajib. Itu adalah kewajiban bagi kita umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Ubay bin Ka'ab lih, amun kawa ulun Nabi ya setiap saat membaca salawat lawan pian, napa hadiahnya? Dijawab oleh Nabi, tu'ta amalaka wa taghfira laka dzunubaka. Bila ikam kawa jar Nabi setiap saat kawa baca salawat lawan aku, jar Nabi, Allah akan kabulkan segala keinginanmu dan Allah ampuni segala dosa-dosamu. Nah, jadi kita bila pina santai-santai baca salawat ya lah. Nah, salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan ai kita barataan memperbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ibu-ibu sekalian, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut kita lih, pelajaran halaman 283. Sebelah kiri, nah, sebelah kiri. Yang hirangnya, yalah, yang hirangnya. Nah, itu bacaannya, nah, baris nang ketiga. Min ajaibil yadaini, atau sebahagian daripada keajaiban-keajaiban dua tangan. Nah, jadi masih buah kita menjelaskan tentang keistimewaan dua tangan kita ini. Manusia dengan dua tangan mudah mendapatkan segala yang dikehendaki. Jadi dengan dua tangan kita mudah mendapatkan segala yang dikehendaki. Dan dengan kedua tangan itu jua dan menolak bermacam-macam kemudaratannya. Nah, dengan tangan nih nyaman manyimbah ibarat napa-napa nih. Ibarat handak tadangsar, tangan bajamba. Jangannya kada bajamba, bisa muha gugur nang ka asna anu nih, ka lantai, uma sakitnya lo. Ada tangan bajambahan, jadi tangan nang tasilahu lih. Nah, jadi ada masih nang menolak kemudaratannya. Dan perhatikanlah, nah, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan dua tapak tangan dengan lebar, nah, dua tapak tangannya dengan lebar, dan membagi, dan membagikan, atau membagikan jarinya dengan lima jari. Nah, hitung habiannya lah. Bila inya kurang, ya boleh. Kada kawa ditambahi itu gitu lih. Ada sebahagian tuh boleh nang anam nih jari-jari itu lih. Ada lah boleh. Nah, itu berujung ya kira lih. Ada siapa lih itu nah. Ada tumbuh di sini ya kalau. Nah, ada izin. Tapi jar nang tumbuh tuh kada aja berfungsi lih. Yalah. Ada jin tumbuh jin di hujung hibu nih. Lain hujung lih. Nah, di sini kah jin. Cikangnya. Nah, harapnya lih. Nah, kawanya tumbuh. Kan bahujung lebihan lih. Iih. Nah. Iih, nah. Mau haja tumbuhnya. Rupanya han tangan ini pian. Han jarinya ada lima pian. Hitung pian lah, bilanya kurang urang kada tahu. Nah, satu, dua, tiga, ampat, lima. Nah, ya lah. Pas ai. Nah, itu. Bilanya kurang berarti tatinggal di rumah sabuting. Nah, dengan lima jari, boy. Dan jari-jari itu dibagi. Nah, dan jari-jari dibagi pula dengan di hujungnya yang disebut dengan anmilatun. Anmilatun itu bahasa Arab. Atau, nah, hujung jari. Nah, ini hujung nih, hujung jari pian nih. Nah, dilengkapi, nah, hujung jari kita ini dilengkapi, boy, dengan kuku. Nah, bungas ya Allah leh. Dan dijadikannya ampat. Nah. Dan dijadikannya ampat jari, boy, pada satu sisi. Nah, ini sabaris ini ampat lo leh. Nah, tuh dua, tiga, ampat. Sama anu salintasan. Nah, tuh dua, tiga, ampat. Kan nggak tabuat gini nah. Pahalusnya ini nih. Nah, jadi ampat nih. Dijadikannya ampat jari pada satu sisi dan ibu jari pada sisi nang lainnya. Nah, jadi ibu jari ini pina manyaurangan, ya lah. Nah, ini ampat ini bakawan nah. Nah, jelas dirampit gan kawa. Nah, bila yang ini, Bang, han pina taliung nih. Nah, itulah. Napa aja manfaatnya? Ada aja tuh manfaatnya. Nah, jadi ampat nang barampit. Nah, satu, nah, satu aja kita ibu jari pada sisi nang lain. Rupanya ada aja fungsinya. Nah, lanjutlah. Maka dapatlah, boy, mengelilingi ibu jari akan jari-jari nang lainnya. Nah, kalau pian mengelilingi nah. Nah. Bila inya kada kawa mangulilingi, saturuk tu. Inya kan urang kana saturuk tu kada pangrasa nih, lo leh. Kada kawa mangantup, Kada membuka. Bila imbah mangantup, lawas banar. Hanyar. Nah, itu gejalanya tuh lih. Nah, apa ujar urang di kebes kali. Nah, gitu. Nah, jadi bilanya nyaman aja gitu nah. Nah, buka tutup, buka tutup, buka tutup. Berarti aman aja tuh, boy. Nah, bila mau imbah mangantup, ada orang buka, ada nang mambungkam aja. Ada yang ada leh. Ini ada semalam kami pina benikahan tuh leh. Ih, pangantinnya gugup, boy. Babamai pangantinnya. Siapa sih mambungkam aku nih, jar. Jarku, jar kita nih kada mambungkam, ya situ gugup. Ya, ada nang mambungkam, jar. Supan aku inya. Napa mun kami nah kalicaran nah. Nah, jadinya manyambat ulun aja kan, jadi ulun. Nah, kalau leh gitu leh. Kan bila orang benikahan tuh, bila ujar nang pangulu, napa aja? Tiga dengan mahar 300 rupiah ulun tarima, nyambat lo leh. Ini nyambat ulun, ulun. Nawa, ya lah. Ulunnya tuh baru manggetar. Nah, ya lah. Ih, U-nya kada gitu ya, menjadi 10. Nah, itu. Ih, nah. Rupanya kaku muntung nih. Nah, rupanya. Ih, kan kayak itu tuh risikonya han, gugup tadi. Terlalu banyak acara pang nya lah. Padahal benikahan tuh betitigaan gin jadi ya lah. Beempat nang saksi. Di KUA, siapa melihat, salah handak ngucap. Ini kamera nah malicar, belum lagi nang cahaya yang tuh lah. Wah, muka tapaluh itu nang saksi kan tapaluh melihat itu. Kami mewahan. Nah, gitu. Iya. Nah, jadi tapi nang hanyar tadi itu ada sawat gugup han, karena diminumi di tuan guru. Nah, diminumi. Nah, jadi bila orang gugup tuh diminumi. Nah, jadi ada gurunya lo kena mambari itu, imbah diminumi sidin ampih gugup. Napa kata bacaannya kada tahu, takuni sidin ya lah. Nah, itu ada rupanya nih. Nah, di banyu. Ada tahu. Ngalih kan namanya tahu ya Allah. Jadi jar pangulu, jar pangulunya jar suruh minum dulu jar. Taburung takumpulan tuan gurunya. Ada lo kena maniupakan apa kata. Minum ini jar. Ampih gugup. Nah, ya Allah. Babahaya jua rupanya gugup ni belah. Nah, itu. Jantungan jar kita. Nah. Jadi untung pian, nah, kawa kaya ini nah. Nah, ya kalo leh. Nah, untung luar biasa. Nah, tadi mengelilingi ibu jari akan jari-jari lainnya. Nah, dan berbeda-beda, boy, panjang jari-jari tersebut dengan bersusun dalam satu barisan. Nah, kada lo nang sama tingginya. Nah, munnya tingginya sama, asa kada bungas dilihat lih. Nah, bagus kaya ini lih. Nah, jadi ada nang randah, ada nang tinggi. Jangannya panjang rata nang kaya papan tu lih. Kada baik lih. Rata banyak lagi tu nah. Nah, kaya papan ya. Ngalih manggap han ya, luar biasa pian lah. Han. Kada rata lo kok. Nah, nih tarandah, nih tatinggi, nih tatinggi lagi. Baturun, baturun. Nah, kaya itu haratnya aja kita. Nah, itu luar biasa jua. Maka dengan jari tersebut, boy, ini nah, jari pian nih nah. Nah, mudah dan baik untuk memegang sesuatu dan memberikannya. Nah, ambil banyu Aqua, minum, lo boleh kan. Imbah memegang, lalu kita memberikannya. Nah, dengan jari, kada lalu pakai muntung. Nah, kada kawa aja kita kaya itu. Nah, dan jika dihampirkan, nah, dihampirakan nih nah, menjadilah ia berupa piring. Nah, coba pian kumpulakan ha tangan nih. Nah, itu. Tapi jangan di pasar lah. Jangan di pasar nah ini nah. Belukup halih. Lain pulang yang lalih. Nah, coba pian kangkol gitu nah. Jadi piringnya nah kaya ini nah. Nah. Dan kalau digenggam, jadilah ia alat mamukul. Ya lah. Wah, genggam. Tapi bibinian ini kan ya siapa kuatnya menggenggam ya lah. Bibinian ini nampeleng ya nih. Ya lah. Napa yuk, mun bibinian sawat manyuntol nih katur tangannya lah nih. Manguracak haja ya kalo leh. Bila diganggam jadi alat pukul. Kemudian kalau didampitkan jari-jarinya, nah, digampitakan, digampitakan, lalu dibukanya dan dilengkungakannya. Nah, ini kaya ini nah. Ya lah. Ini gampit. Nah, gampit. Dibuka, kada kaya ini. Lengkungakan. Ya lah, kaya itu kalo leh. Nah. Assalamualaikum lain lah. Nah. Jadilah gayung. Nah. Ya kalo leh. Nah, jadi gayung batamuas. Nah. Luar biasa. Dan juga, dan jika dibukanya secara terhampir, jadilah panyapu pian. Nah, ini tangannya dibuka, kuti, sapu, inilah. Ya boleh. Itu ayo. Nah, itu kah. Mamurat gitu leh. Nah, pokoknya pian banyak haja manfaatnya jariji kita baradaan itu. Luar biasa pian. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, boy, memberikan kita anggota tubuh, muha, tangan, hidung, talinga, telapak batis, dan semuanya itu adalah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Makanya kan dalam kitab I'anatut Talibin itu jar. Nah, ini sedikit ulun lah mengisahkan tentang wudu. Nah, wudu, boy. Kan kita bawudu. Jadi, boy, jar, ketika kita nih sebagai umat Rasulullah tuh bawudu jar, boy. Itu ada ngarannya syaitan walhan nang mangganggu urang baibadah gawiannya. Kan. Nya ada, boy, ngaran saitannya manunggui deh kita ni bila urusan baibadah. Lalu, boy, maulah kita ni ragu dalam baibadah. Misalnya pian mambasuh muha, padahal mambasuh muha nih imbah ada tiga kali. Marasa asa sakali ya, ya lah. Han. Imbah tu pulang mambasuh tangan, parasaan asa banyak deh. Ya asa kurang haja masih. Imbah tu pulang kena sembahyangnya pulang. Padahal husuk dah bakijim deh. Padahal bakijim tu makruh sakoleh. Hah, makruh, boy, bakijim. Jadi kita tu sembahyang tu mahadap pas sujudan. Jangan jua cangang ke atas langit. Dalam kitab tu. Han, ada haja, boy, jua nang maulah kita ni sembahyang ni kada anu, taganggu. Karena ujar Rasulullah, ketika kita baibadah, baik baudu kah, sembahyang kah, atau bajikir kah, bahanu bisa kada ingat tu. Berapa tadi nih, jar. Han. Padahal mun nang mahitung duit capat, ya lah. Kada suah kada ingat mahitung duit. Sakali hitung pas. Bibia bajikir, berapa tadi, jar? Tahu ja 50, itu ja 60, jar. Ya lah. Han. Itulah ada satu syaitan, ya Rasulullah, yang bernama syaitan walhan. Makanya ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi kita sebelum berwudu, ujar Nabi, itu mengambil berkah surah Al-Mu'minun ayat 97, 98. Nah, ini amalan, boy, sakira kada mau waswis dalam beribadah. Nah, jadi kita ni bisa lo kaya itu lih. Kan kaya kada anu nih beribadah ni, kaya napa ujar urang tuh, kaya kadada keyakinan, babahanu kurang apa kah, han, kadada ja kita tuh merasa nyaman, kadada merasa tenang, ya lah. Pina gelisah ja hati tuh, ngarannya was-was pian ngarannya. Napa bacaannya? Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Nah, kaitu. Hanya bisa lo kuliah ada rajin. Ya lah. Ih, handak baudu kah pian, handak sembahyang. Ada rajin biasanya orang membaca. Ada rajin orang sebelum sembahyang ja. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ada rajin imam membaca, Rabbi ja a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Tu bacaan sakira kita tadi kada diganggu rahatan baibadah. Nah, jadi pian bila handak baibadah, handak bawudu, handak sembahyang, handak bajikir, nah, sakira nyaman, tenang, kada mau kurang, kada mau napa jar kita nih, kada mau waswis, cukup haja, nyaman ibadah tuh. Napa? Ambil berkah sebelum baibadah tuh membaca, "Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Han. Ya nang ngaran tadi ulun tadi syaitan walhan tadi ngintu. Bila mandangar ayat Al-Quran nang buka pian dalam Al-Quran surat Al-Mu'minun ayat 97, 98. Nah, ayatnya berbunyi, "Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Yalah, buka aja pian surah Al-Mu'minun ayat 97, 98. Artinya, "Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada segala tipu, apa, tipu daya syaitan, dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, bahwa syaitan itu menghampiri kepada diriku." Bila mau inya tuh mangganggu kita baibadah nih, yang ngalih itu tuh urusannya lah. Jadi kita berlindung lawan Allah Ta'ala, agar kita tuh dijaga ketika kita beribadah. Maka nang paling rancak itu waswis itu, boy, ketika berwudu pian. Ah, uma ya Allah, kalau pian melihat lah orang nang kana waswis tuh, uma mambari maras. Bila maangkat takbir, Allah, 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 Allah. Uma ya Allah lih, kan? Jauhkan bala kita dari itu. Yalah, taganggu urang di higa. Nah, jadi padahi pian mun ada tatamu urang nang pina kaya itu, cubai pian buai itu. Jangan ditagur, sarik nah, mun itu jangan ditagur. Han ada urang nang waswis nang bawudu, nah habang muha rajin. Yalah. Cuman nang paling banyak tu ulun tamui nih ketika anu mamasukakan niat tu nah. Padahal niat tu ringan bangat. Dalam hati, sanghaja aku salat fardu juhur ampat rakaat. Yalah, gin situ ja. Tapi Allah, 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 mailih. Kan? Padahal nyaman haja tu. Nang itu tu nang ngarannya tadi. Nih, waswis. Siapa urangnya tuh? Itu ngaran aja Nabi syaitan yang bernama Walhan tadi. Nah, napa? Yahdurun inya. Ketika kita handak baibadah tu, boy, syaitan Walhan ni yahdurun, umpat maharu. Inya kada mau syaitan tu, kita tu pina nang nyaman baibadah, pina tanang. Nya ada haja tu pikirannya handak nang mangganggu. Mun ada manusia nang mangganggu baibadah tu berarti syaitan baikungan ya. Bagaimana mahalaput baibadah ya Allah. So bajauh haja ya Allah. Nah. Nah, mun baikungan nyaman diusir. Ngini kada babanda buai barangnya. Nah, jadi kalau kaya kita tatamu kakawanan kah atau kaluarga kah, karabat kah, pina ditimpakan oleh Allah dengan waswis bawudu. Cuba pang pian tu ambil berkah tu surah Al-Mu'minun ayat 97, 98. Nah, napa bunyinya? "Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Nyaman ja bacaannya. Tapaul dengan berkah Al-Quran. Dan itu dalam kitab I'anatut Talibin juz 1, boy, sudah banyak mujarab bagi urang nang takana panyakit waswis tadi. Ataupun kita. Nah, kita ni baibadah ni pina nyanyuk, bahanu baitung pina bajikir-jikir dah. Nah, atau sembahyang kah bawudu kah lawas pada urang bawudu. Nah, atau sembahyang pina ngalih pada urang. Yalah. Nah, coba pian sebelum sembahyang, sebelum berwudu atau ibadah lainnya kah, baca, "Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Yakin haja pian bahwa nang ngarannya syaitan Walhan tuh kada lagi mangganggu kita rahatan baibadah. Han, mudah-mudahannya kita nih istiqamah dalam ibadah tadi. Kalu ai kita tatamu, han, banyak haja tu ulun dapati kaitu. Kasian banar handak baibadah kada kawa. Nah, diganggu oleh syaitan nang bangaran Walhan tadi.